Inggih, nawegang titiang majeng ring Ida Dané sareng sami, duaning jero mangku taler sampun puput ngastawayang bakti pangraos iragané mangkin. Ngiring sareng-sareng kawitin dumun antuk nguncarang pangastungkara. Om Swastiastu. Inggih, sané dahat suciang titiang, dané jero mangku, taler sané kusumayang titiang, jero bendésa adat, Désa Adat Kerobokan, taler jero klian adat, taler jero klian dinas. Inggih, nénten lali titiang ngaturang swasti prapta majeng ring panglingsir saking Désa Adat Manggis, Karangasem, taler kasarengin antuk keluargan Bapak Wayan Ledag, taler pianakipun Wayan Christopher, swasti prapta aturang titiang. Ngiring sareng-sareng iraga ngaturang pangayu bagia majeng ring Ida Sang Hyang Widi Wasa duaning wit sih asung kerta wara nugrahan Ida, iraga prasida mapupul iriki. Indik napi-napi sané wénten ring pondok titiang puniki, ngiring druénang sareng-sareng, Pak, taler punika taler para panglingsir. Taler niki titiang kapertama ngicénin galah majeng ring keluarga, pradana keluarga Putu Alicia, mangda mitetesang napi tetujon Wayan Christopher taler keluarganipun rauh mriki ka pondok. Terus. Inggih, suksma aturang titiang majeng ring pangénter acara antuk galah sané sampun kaicén ring padéwékan titiang ring rahinané mangkin. Sadurung lantur, sané wangiang titiang panglingsir ring Jero Bedangin ring Karangasem, punika taler Ida Dané sareng sami sané wangiang titiang sané sampun prasida rauh ring pondok titiang ring rahina niki. Sakadi sané sampun kabaosang olih pangénter baos duéné, titiang puniki pinaka reraman pianak titiang sané mawasta Putu Alicia. Sadurung lantur, titiang nunas geng rena pangampura majeng ring Ida Dané sareng sami, para atiti, para undangan, para uleman sinareng sami. Santukan ngenénin indik genah sané nénten, menawi nénten manut ring kayun Ida Dané. Sakadi baosang titiang, iring titiang malinggih ring tanah sakadi niki. Indayang aksamayang, lugrayang, druénang sareng sami. Mangda nénten panjang atur, sakadi sané sampun katlatarang olih pangénter baos duéné, malih titiang netesang indik parindikan titiang mriki. Titiang puniki boya ja tios, titiang wantah reramanipun, bapanipun I Putu Alicia. Niki ring kiwa titiang, méménipun, niki taler wénten pekaknyané miwah dadongnyané. Punika taler paman miwah bibinyané sami sampun rauh ring rahinané. Menawita mangda nénten tiang jauh-jauh matur, titiang nunas ngenénin indik linggih Ida Dané sané ring Jero Bedangin, tur netesang napi tetujon sapangrauh Idané sareng sami ngrauhin titiang ring pondok titiang. Napiké wénten sané mabuat pisan? Inggih, nawegang titiang para panglingsir miwah para semeton iriki sinareng sami, nunas lugra riantukan titiang purun ngwéntenang atur malih jebos, pinih riin titiang ngaturang suksema saha sampun ledang Ida Dané panglingsir iriki sampun prasida titiang tangkilang rahina mangkin. Taler titiang nunas geng rena sinampura sakirang langkung napi ja bebaosan titiang sané katur malih jebos. Sadurung titiang mabah parindikan tetujon titiang nangkilang Ida Dané panglingsir sareng sami iriki, lugrayang titiang jagi ngaturang pangastungkara. Om Swastiastu. Inggih Ida Dané panglingsir lan semeton sareng sami. Inggih Ida Dané panglingsir saha semeton sinareng sami sané wangiang titiang. Lugrayang titiang jagi nguningayang déwék, titiang mawasta I Madé Budiasa saking Désa Manggis, Karangasem. Titiang wantah ajin saking anak alit sané mawasta I Wayan Christopher. Inggih, parindikan tetujon titiang ngrauhin Ida Dané panglingsir sareng sami, titiang boya ja tios ngetut parindikan utawi pidabdab anak alit titiang sané mawasta I Wayan Christopher, mantuka ring anak alit istri iriki sané mawasta I Putu Alicia. Nggih, anak alit titiang punika sampun mapitauh utawi mapawarah ring titiang, ipun anak alit titiang punika sampun pada tresna sareng anak alit istri iriki. Anak alit titiang kocap sampun pada tresna sareng anak alit iriki. Nah, kawéntenan tresna katresnain puniki, anak alit titiang mamanah mangda ngamargiang grahasta asrama utawi upacara pawiwahan. Punika mawinan titiang nangkilin para Ida Dané semeton iriki utawi panglingsir iriki mangda mapisarah nunas pikayunan mangda ngicénin panugrahan sané patut tur antar pamarginipun ring makakalih anak alit puniki. Duaning kadi asapunika, titiang nglungsur pikayunan Ida panglingsir sareng sami iriki, mangda ledang Ida Dané mapikayun panugrahan ring anak alit makakalih puniki, mangda prasida ngamargiang kawastanin alaki rabi. Inggih Ida Dané panglingsir sinareng sami, wantah kadi asapunika titiang prasida atur bebaosan. Sané mangkin titiang jagi ngwaliang ka pangénter baos. Durusang. Inggih, suksma aturang titiang majeng ring Bapak Madé Budiasa sampun ngaturang napi tetujoné ngrauhin pondok titiang puniki. Tetujon Bapak Madé Budiasa sareng keluarga saking Rumah Kangin, saking Karangasem, nika wantah nunas anak alit titiang niki, Putu Alicia. Nggih, jagi kajangkepang alaki rabi majeng ring Wayan Christopher. Patut sakadi punika nggih? Inggih, yéning patut sampun tatas antuk titiang jumah iriki, Mangkin titiang ngicénin galah majeng ring bapanipun, Bapak Ni Putu Anisya, niki mangda nyawis indik tetujon saking Bapak Madé Budiasa saking Jumah Agung Karangasem. Durus. Inggih, jero panglingsir ring Jumah Bedangin, ring Jero Bedangin sané wangiang titiang. Sakadi sané sampun baosang jero, sakadi iwau sampun kamanah antuk titiang. Napi pikarsan jero sinareng sami ngrauhin titiang ring pondok titiang sakadi mangkin. Kan kénten nggih. Jero sampun maosang ngenénin indik kawéntenan anak alit titiang sané mawasta Putu Alisya. Jagi kajangkepang alaki rabi majeng ring okan jeroné sané mapesengan I Wayan Christopher. Nanging sadurung nglantur, titiang nunas galah jebos. Duaning titiang jagi pratiaksa majeng ring pianak titiang, kasujatian parindikanipun sareng okan jero. Luh, cerita malu Putu. Tu, né ada tami uli Karangasem Manggis. Pikarsan Ida saking Jero Bedangin nak ngetut duri lampah timpal Putuné. Putu kenal sareng Wayan Christopher? Nggih, yén kenal. Putu ajak Wayan Christopher nak makéngkén, mademenan. Mademenan sangkaning keneh sujati napi ulian mamaksa? Nggih, yéning sampun sujati, mangkin panglingsir saking Jumah Bedangin, ring Jero Bedangin, mapikarsa jagi nyangkepang Putu sareng Wayan Christopher, kéngkén Putu nyak? Nggih. Inggih, jero panglingsir saking Jero Bedangin Karangasem. Iwau titiang sampun netesang majeng ring pianak titiang ngenénin indik ipun kapitresnan sareng okan jero. Sayuwakti nika patut pisan. Yéning pikarsan jeroné jagi ngwéntenang indik parikrama grahasta asrama, titiang wantah ngetut uri lampahipun, sapunapi ja patutné. Titiang wantah tresna sujati mapianak sami. Napi ja pikenehipun titiang wantah setuju. Indik pangrencana, panglaja-nglaja, ngenénin indik parikrama, nika jagi suksrahang titiang majeng ring jero panglingsir sinareng sami. Indik wicara mangkin, galah aturang titiang majeng ring pangénter. Inggih, wau sampun kapites, Putu Alisya sampun sayuwakti, nggih, kenal majeng ring Wayan Christopher. Sané mangkin, aturin titiang galah majeng ring panglingsir, ring Jero Bedangin, Jero Manggis Karangasem, mangda nguningayang indik panglaca-laca édan upakara napi sané jagi kalaksanayang, nawita indik galah, sapunapi upakarannyané miwah sané tiosan. Mangkin durus aturin titiang galah majeng ring panglingsir. Durus. Naweh titiang sampun kaicenin galah, riantuk titiang ring keluarga makasami sampun prasida ring panglingsir iriki nagingin pinunas ring anak alité makakalih iriki. Sané mangkin keluargan titiang makasami jagi nglanturang pidabdab utawi pinunas jagi ngambil anak alit istri iriki saha pidabdab titiang napi sané upakara jagi pacang kamargiang titiang sakadi pakalan-kalan miwah pawidi-widana. Inggih, acara ngambil anak alit istri iriki, boya ja tios I Putu Alicia, punika kamargiang malih tigang rahina. Sawatara jam 9 semeng sampun iring titiang Putu Alicia ka Désa Manggis. Punika taler upakara wiwaha samskara manut pangrencana ring keluargan titiang, punika kirang langkung kamargiang ring nemonin rahina Sukra sawatara jam 8 semeng. Punika taler upakara utawi upacara wiwaha samskara manut pangrencana ring keluargan titiang Bedangin punika kamargiang nemonin rahina Sukra. Sawatara jam 8 semeng sampun mamargi. Punika taler sawusan puput upacara wiwaha samskara punika, titiang sareng keluarga Bedangin jagi nangkilang ka jero panglingsir sareng sami iriki. Inggih, punika taler titiang jagi muat ilen-ilen upakara utawi upacara sane marupa banten ketipat bantal, anggen pinaka sarana mamitang anake alit iriki. Upakara punika lumrahnyanin ring keluargan titiang punika kasambat jaum. Nggih, asapunika titiang prasida matur ring panglingsir iriki, dumugi napi ja sane prasida kamargiang mangda antar pamargi. Nggih, punika sane prasida atur titiang, baliang titiang ka pangenter baos. Inggih, suksma majeng ring keluarga jumah kangin ring Karangasem, sampun nguningayang indik edan upacara miwah upakara sane jagi kalaksanayang. Yening nenten iwang wau titiang miragi, jagi kalaksanayang malih tigang rahina. Patut sakadi punika nggih, Bapak? Inggih, yening patut, mangkin titiang ngaturin galah majeng ring Bapane Putu Alicia mangda nyawis pangrencana punika. Durus. Inggih, jero panglingsir saking Jero Bedangin sane wangiang titiang. Napi sane sampun kawedar iwau, sampun taler piragi titiang ngenenin indik panglaca-nglaca parikrama grahasta asrama puniki. Nanging mangda Ida Dane sinareng sami nenten iwang panampen. Ring kakubon titiang puniki wenten tetegenan. Tetegenan sane patut kataur olih prakanti purisa. Boya ja manah titiang jagi ngadol pianak titiang puniki, nanging indike puniki sampun mabuat pisan, sampun kasurat ring sajeroning awig-awig ring banjar dinas titiang, banjar adat. Indike upakara sane patut kategepin olih prakanti purusa, wantah wentennyane pejati madaging sesantun karo belah tali miwah beras akéhnyané wantah 25 kilo. Nika manten pinunas titiang majeng ring jero prakanti purusa mangda ledangang. Indiké puniki galah waliang titiang majeng ring pangénter acara. Inggih, matur suksma majeng ring keluarga jumah kangin ring Manggis Karangasem sampun ngaturang indik édan wau, taler sampun picawis olih Bapané Putu Alicia niki, taler indik tetegenan sampun kauningayang nika dresta sané lungguh niki ring praremphan désa. Inggih, sané mangkin aturin titiang galah majeng ring panglingsir jumah kangin, mangda ledang nyawis indik tetegenan sané sampun kauningayang olih Bapané Putu Alicia. Inggih, Mas. Inggih, matur suksma antuk galah. Punika titiang taler matur suksma majeng ring keluarga iriki ring jumah bedauh sampun taler nyumponin utawi pacumpuang indik édan upakara sané pacang kamargiang. Parindikan tetegenan iriki, titiang sakeluarga pastika pacang ngambil taler édan utawi tetegenan punika pastika prasida titiang dagingin ring keluarga makasami, pastika prasida kacumponin olih sakeluarga makasami. Inggih, kadi asapunika prasida titiang matur ring keluarga Ni Putu Alicia, dumugi bénjang pungkur iraga rumaket ring setanan-setananipun utawi panglingsir iraga makasami, mangda tetep rahayu rahajeng. Inggih, waliang titiang ka pangénter baos. Inggih, duaning makakalih keluarga sampun cumpu indik édan utawi panglaca-laca indik upakara pawiwahan sané jagi kalaksanayang. Sané mangkin aturin titiang galah majeng ring jero bendésa adat, Désa Adat Kerobokan, menawita wénten piteket sané jagi kaicénin majeng ring Putu Alicia sareng Wayan Christopher. Inggih, durusang jero bendésa. Inggih, suksma dahat aturang titiang majeng ring Bapak utawi jero bendésa adat, Désa Adat Kerobokan, sampun ngicénin piteket majeng ring makakalih. Sané mangkin atur titiang galah majeng ring kelian dinas, mangda taler ledang ngicénin piteket majeng ring Wayan Christopher, taler Putu Alicia. Sapisanan niki tunas titiang mangda nglaksanayang utawi nglingga tanganin wilikita cacah jiwa. Inggih, durusang. Inggih, suksma aturang titiang majeng ring kelian dinas, sampun wau taler nglingga tanganin wilikita cacah jiwa. Sané mangkin atur titiang galah majeng ring jero kelian adat, mangda ledang ngicénin piteket, taler nyerahang sesantun penepak gendongan saking prakanti purusa majeng ring prakanti perdana. Inggih, durusang galah. Inggih, Ida Dané sareng sami, pamekas panglingsir saking Jumah Kangin, saking Désa Manggis Karangasem. Duaning sampun igum wau, taler sampun kacumponin indik panglaca-laca, indik édan upakara miwah sané tiosan, makakalih keluarga sampun cumpu, menawita mangkin bebaosan iragané sampun mawasta puput. Menawi wénten wau atur titiang saking keluarga jumah iriki sané nénten lenggah ring kayun, titiang nunas geng rena sinampura. Mangkin puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om.